Ingek, Nak, rantau buliah dipajauah, tapi asalkan jan lupo jo jalan pulang. Nak mambahagiaan amak sakali satahun se, payah rasonyo, Mak. Ang ingek kato ayah ang ko, haram bagi ang mudiak pas ari rayo kalau hanyo mambaok muko bansaik ka rumah ko. Ang ingek itu salalu. Amak tahu, indak sadoalah ragi ka jadi tanunan nan rancak. Takuik janji den mambuekan rumah rancak untuak amak, hanyo janji yang dibawo mati. Nak, kalau kain lah cabiak, jan dipasokan juo dipakai. Antah sampai antah indak, onda ko mambaok den pulang, yang penting amak dak manangih manunggu den di muko pintu. Tunggu, Mak, sabanta lai den sampai. Amak dak butuh mukena ko doh. Amak butuh den. Pulanglah, saragi, sabalum mato amak tatutuik untuak salamonyo.